Ac yn ola heno, y cyntaf mewn cyfres newydd o adroddiadau yn edrych ar y gwirfoddoli sy'n digwydd mewn gwahanol rannau Gymru yn ystod yr argyfwng. Rhodri Llywelyn, sydd wedi bod yn clywed am waith Tarian Cymru, yn codi arian ar gyfer offer diogelwch i weithwyr iechyd a gofal. So, mae yna un ysbyty eisiau 20 kit. So, mae'n gyfri 20 o'r hyn. Ychydig dros bythefnos sydd ers lawnsio Tarian Cymru. Mewn y box. Wedi clywed am brinder offer penderfynodd grŵp o wirfoddolwyr sy â chysylltiadau personol agos a gweithwyr iechyd a gofal yng Nghymru fynd ati i godi arian er mwyn archebu PPE. Fi fydd yn rhannol gyfrifol am drefnu derbyn yr archebion wrth wahanol suppliers a wedyn i cael nhw mas i ble sy'n angen nhw. Ni'n lwcus bod sheds a bod lle gyda ni fan hyn, neu fel arall bydden nhw'n gorfod bod yn safell ffrynt rhywun neu yn eu cegin nhw neu ble bynnag. Fe gath ocsiwn i chynnal ac mae artistiaid wedi rhyddhau cerddoriaeth newydd ar gyfer yr ymgyrch. Wrth i'r arian lifo mewn, mae'r targed wedi codi o 10,000 o bunnoedd i 20,000 a nawr hanner can 1,000 o bunnau. Mae'r ymgyrch twyr yma'n wych achos yr holl cefnogaeth ni wedi derbyn. Joe Allen wedi rhoi ei gris ac arian i ni. Lot o bobl adnabyddus Cymru yn fodlon datgan eu cefnogaeth. A pawb ar draws Cymru yn fodlon rhoi o'i amser a'i arian nhw i gefnogi'r gweithwyr iechyd a gofal. Ni wedi archebu dros 20,000 o eitemau PPE a wedi dosbarthu 10,000 ohonyn nhw yn barod. Ond mae yna 10,000 oedd mwy wedi gofyn, felly ni'n annog cyhoedd i gyfrannu arian er mwyn gallu archebu mwy. Mae menig wedi archebu, ffedogau meddygol, mygyde a feisers sy'n cael eu gwerthfarogi'n barod. Y doctor sy'n gweithio yn y gymuned fi'n cefnogi Tarian Cymru achos mae'n cael y PPE cywir i staff allai cario ymlaen i edrych ar ôl y cleifion sy'n wedi effeithio gyda'r coronavirus a wneud ni trwy'n aros mor saff os sy'n bosib mor bwysig. A mae'n y feg arall yna, i fynd mewn atyn nhw. Bocs arall wedi lenwi. Mae'n ofyn yna'n barod i fynd. Yr unig beth arall ni'n rhoi mewn gyda nhw wedyn. Ew, poster yn gweud diolch Tarian Cymru. A phrawf o ysbyty Treforys bod y darian eisoes yn amddiffyn gweithwyr rhengflân y gwasanaeth iechyd.